Okhuo eni ọmwa rhọkpa, kọmwa kọmwa ya otila ọmwa, otila ẹma. A ma fe vbe ne agbọn o, usẹ bugbe na sẹ obọ ivbi agbọn, vbene a ma na fe vbe ne agbọn o, oya bugbe na re. Baba, ye igho mwẹ gu mwẹ o, avbe ọtẹn ni fe eso, iran ye usẹ gie mwẹ nẹ. Osa mwẹ, ye igho mwẹ gu mwẹ, avbe ọse ni fe eso, iran ye usẹ gie mwẹ nẹ. Baba, ye igho mwẹ gu mwẹ o, avbe emwa ni fe eso, iran ye usẹ gie mwẹ nẹ. I must get this money by fire, by thunder. Te I ma fe vbe ne agbọn, ne I ghi miẹn vbọ o, te I ma bu owa vbe agbọn na o, ne I ghi miẹn vbọ. Te I ma te okotọ vbe agbọn na, ne I ghi miẹn vbe ne agbọn, te I ma ye ẹvbo ebo vbe agbọn na o, ne I ghi miẹn vbọ. Osa mwẹ, ye igho mwẹ rre o, avbe emwa ni fe eso, iran ye usẹ gie mwẹ nẹ. Baba, ye igho mwẹ gu mwẹ, mieke na rhie obọ ne ovbi iye mwẹ. Okhuo eni ọmwa rhọkpa, kọmwa kọmwa ya otila ọmwa, otila ẹma. Yago Yago is Kunle Darego. Egogo, Egogo, popular. Music Tawashe is really secular. I don pissed up, guy. I'm really stressed up. Money stop nonsense. You think I don't make sense? Oluwagbemi kúrò from the shame, from the talkative, living around me, no stop. Ogun tó gbé irú ayọ̀ láyé mi, bàbá mo bẹ̀bẹ̀, bá mi yẹ wọn kúrò. Mo fẹ́ lówó, mo fẹ́ lọ́lá, èmi náà fẹ́ pop up. MSO wey dey think say I'm not the short talk. Ride on, I balance up, I pop up, ọmọ boy check up. Oga do. Abeg, give me 13 for there. Oga do. Me, you no do make me dey tell you do. Okay, 13. Ye 13, man. Na the man you 13, man. Osas. Osas. Oga, give me. Good way. Yeah, yeah. Osas, go away. Go away. Yeah, we working, working. Yeah, we. Emo de wẹ no moto complain wẹ comot tire kan, wa gba kan, ọ te mu efa wẹ gbo. Wẹ ya gbe wa. La, ẹ mọ wẹ tire. You work here. No, zu wa. Ni na kila ya tu wẹ ni wuna wuna mu mẹ ma wẹ a. O wẹ sa. O wẹ wa ko de wa, mo de comot tire, ame, Osas, comot tire kan, wẹ gba imoto yẹ kan, ma ti gba. Ẹ va mu ẹvẹ na, na, ọ wẹ master mẹ o. Ha? Fa wẹ. A wa gbe guan, ma ewu ya. Wọ́n, ẹ ti ma sẹ wẹ ọtẹ hia wẹ rẹ. Tó pa wẹ, ẹri wẹ ma gba yeye. Come down. Kunwe. Ah, maybe the church, maybe that guy, maybe your matter. Mo gba ṣe, ẹ complain. Ẹ complain. Ga, ga, ga. Ẹ wẹ ne ọ zuọ wa, bu emwi ya fẹ yi. I gha ghe, bu emwi ya fẹ yi. Wẹ gbe guan. Can you talk to it? Ọ bẹ ke wa, gbe guan rere, ọ rhie otọ. Wẹ mẹ ti. Ẹ wẹ. Ọga mẹ wẹ gu guan na. Gbọ mẹ wa. Iwu ya mu ẹ. Yes, I can insult you. E pass FFA, FFA. Wẹ copy obọ mẹ. Mẹzuọ. Mẹzuọ. Dọ na, dọ na wẹ zuọ yẹn do wẹ, de nọ kan mẹ wa. Ẹ na wẹ rẹn ọghọ kọin. Then wẹ ya gua mẹ kọin a. Ẹ wẹ, wẹ ya rre yi, ọnise, ọnise. Wẹ, wẹ, nọ su wa na. Wẹ, wẹ, wẹ. Ẹdọ wẹ, ẹdọ gbe ti vbene I do dọlọ imoto yi nuẹn. I ghi dọlọ yi. Wẹ wa. Wẹ wa, ni moto wẹ wa ya. Ti wẹ su wa, wẹ yi wa. Ẹ ma na before, ẹ ma ya kpa ni. Wa rẹ ke ma wu. Abi, ma nu egbe. I be my master senior boy o. Can you shut up your mouth? U bẹghe wẹ. U bẹghe wẹ. E plug kẹkan, u ma ti gbalẹ vbe nodẹ. E plug kẹkan. Me, I no know this kind one o. I tell you that day, na u kpọlọ sẹ mwẹ gbe. Rhunmwuda wẹ ne iran do gha gu mwẹ guan nia. Vbene uwẹ gie nọ wu na, u ya, ọ, wẹ ne u ya ghẹ, gbẹsu wa. Dẹdẹ mẹ gba. Dẹdẹ mẹ gba. Abu emwi ya fẹ ye. I thank God you be master. Wẹ o, Osas, I ma blame wẹ. Rhunmwuda wẹ, iko mwẹ iran mu workshop na. Ẹ ti ma họn, I keke uwẹ lu ya de pass rre nodẹ. Iko mwẹ ne uwa gha mu, customer tama mwẹ. Iye ya wẹ khian. Iye. Iye ma kha, be master wẹ ma kha na. Ah! Emwi ne u na ma te yọ, wẹ ni yin master mwẹ. Will you shut up your mouth? I'm sorry, sir. Woman. Yes. I no want more quarrel. I no want more quarrel. Ọna a gbuẹ mwa, I go beat you here o. Na you know, and ọ vbe sunu, ẹ vbe tie mwẹ ye gbinna nuẹn. Ọna khian gbe fa wẹ uhunmwu, ọna, wẹ ke gbe mwa sef. Epa, nothing dey happen, make you go. E don happen finish o. Come, come on tire, come on tire, let's say, come on tire, tire no fit tire, come on screwdriver, ma ti gbe, ma ti ya gbe tire. But now, why? Maybe we zuwa ghe, ọna ma wa zuwa, where you come dey wa ghe? You cause well. I no blame. Will you shut up? What the fuck? I don't know. Azuda wẹ na gun ẹgbọn. E plug ye ka wẹ ti gbe. Epa igbe de igbe igbe. Wa gbe vbọ. Wa do zua. E condemn ye khian sa ju. Chris. Epa, make you leave this guy. Epa, make you leave this guy for me now. Okhuo gbera gbe you. Okhuo gbera gbe you a. Erha mwẹ ne ọ rre ọghu nẹ, wẹ wa degbe wa tẹ ẹbọ ni ye vbe emwi ne a wẹ ẹre gẹ. De ifa yo. Osas! You know say that master? Master. Gẹrẹ vbe mwẹ. Akhian ni sẹ, ẹ degbe tie mwẹ, dọ vbe tama wẹ nẹ o. Osas! Abo ya wẹ gbe a. Ewe, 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 ma wẹ ukpọ wa re. You are stupid. Azuwa. But the guy, Azuwa, the guy, wa kpa wẹ because a master no master, mama good and worship. Rhunmwuda wẹ ne iran do a ye unu zan wẹ, like master like boy. Ogbo hia gbo ye craze. You dey mad. When you tell finish, tell, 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 tell finish. No matter. Na bad boy. Bro, me, ohun dani gini ya. Come on, tell ya, come on, think back. Tell, make sure you tell well. U rre dede okpọ, wẹ ne wẹ winna, u mu emiẹn, u mu ya gobọ vbe ehọ. Eh? Ekoto ne uwẹ kan ma ye odẹ. Ohan mu mwẹ vbe mẹ a gie uwẹ uhunmwu hẹ. Ukpọlọ sẹ mwẹ gbe o, uwẹ rre otu nian, I no know. Rhunmwuda wẹ, people wey no reach to talk to me, they dey talk to me. Egbe ọvbokhan kherhe, a tie mwẹ kekere vbe iwinna na. Egbe ọvbokhan ma ye school ba ẹre. They come dey talk to me anyhow. Give me 13, they give me 17. What when you know? Oh, but I don tire o. If I don tell you say forget that thing, no cross here again. Sorry, sir. If I don't, may I do the work? I go learn. You go learn. I no blame you. I know say you learn. 10 years you go dey learn for here. You go dey learn. Yaghe. Yaghe. Steven no re no dọkhin ikpa na. Na you know. Do a setting. Ya check ẹ. Abeg go check am whether oil still dey come out, hydraulic still dey come out. Again, ototo eva. No mind no ye. So you know wetin dey? I no just blame you. Ìpàlà ẹ gui, ẹ na ma ẹ dọkpa họn ẹ. Abeg, where the hydraulic? Ẹ ya die die wa yaba. Epa, I ma ke nẹ, de ne u tie ẹre ba ẹre. Ekene mẹ gba ban hydraulic pipe ne ọ gha gini, u ma rẹn? I ma họn, ma ma mwẹ ẹre. Da ne ọ tama mẹ ọ gin ba. U ma rẹn? Ọ mu ne ọ yan moto tama. Ẹn, u ma ke na sa hydraulic yọ. Wẹ ma si egbe gberra ye vbe workshop na. It's like a year and 5 months. A year and 5 months. Ma ke hydraulic ye. A si lele do gba agreement ẹghẹ ni. Ẹ ye mwẹ nọ ye. Iyuẹ, lare, lare, ẹ, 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 wọri, ẹ, uwẹ, iyuẹ. Wa zobọ vbe na, wa khuẹ uti iyuẹ rre. Ma, ọna wa emwi a ta. Call your mama come tomorrow morning. I, ọ ghi ye mwẹ ne ọ rre ne I wa tie mwẹ rre. Ẹ, ọ do gba. Di iyuẹ ọ do gba. Tie iyuẹ rre. Di iyuẹ ọ khian do gba. Wẹ ọ do gba. Tomorrow you will know. Ẹ, ọ ma wẹ sẹ. Ẹ, ẹ, ma James baba wẹ sẹ. Dọmọ, ẹ, ẹ, ọ ghi ye mwẹ ne ọ rre ne uwẹ ni tie rre. Ẹ, ya wa sikule a rrie owa. Ẹ na, ọ ya rrie owa. A khuẹ ọki, ẹ sẹ ye owa. Ẹ ya vbe le vbe aso ẹre. Izẹgẹ wa ya fi egbe werriẹ. Osa, a khuẹ wẹ ne u tie iyuẹ rre. Iya, ẹ na khian tama ye otọ. I mẹ vbe owẹ vbe khuẹ. Mẹ ke na lele mwẹ a de vbe khuẹ. Wa ẹko ni biẹgba. Ẹ, epa emwi ne u si, epa wẹ emwi ne u si na. Ẹ wa vbe yu avbe agbọn. Iye mẹ, epa emwi ne u si na. Osanobua, ne imẹ ke rhie obọ ẹe. Avbe customer ne imẹ mu ru, ọ tie ẹbọ mẹ ne uhunmwu dan bu mwẹ a dee. A wa miẹn vbenian na wẹ, e customer ne imẹ fian ba ighe pass. Iran ya mu ẹbọ gbe oghian mwẹ. A na miẹn egbe ẹbọ vbenian na. Ẹ, Osanobua. I tie iyuẹ rre vbe akhuẹ, but e be like dream. Ọ wẹ nọ rrọọ, ẹ ọ sẹ ẹre. Wait, we go quarrel. No just worry. Ọkhọn ne u ya lẹ, we go quarrel, yeah. I must get this money by fire, by thunder. Te I ma fe vbe na gbọn, eni miẹn vbe o. Ba ne u sẹ evba, rhunmwuda owa ọkpa ẹre nọ. Igiọgbẹ na, rhie gha dee ta kpolẹ. I ma miẹn obọ ya kpolẹ side na vbe na, since wẹ rre emwa na, u kpolẹ. Ne imẹ kpolẹ, yes. U to ghe. Ẹ na, te u khian kpolo owa na. Te u khian kpolo esọ na, u to ghe. Lare dọmwa ni kpolo sẹ egbe. Ẹ uwẹ. Ẹdẹ ni kpolo sẹ egbe, ẹdẹ ni kpolo sẹ egbe, ẹzọ, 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 ẹzọ nọ vbe owa na. Gie ekhue ya mu ẹghẹ. Gie ekhue ya mu ẹghẹ, ekhue mu ma gie ẹki. Kakabọ. Ẹ, ọ ye vbe, Ọ ye mwẹ wa udian ne ọ rrie uwa, wa ma miẹn ọmwa ne ọ gbe ide nẹ. Ide. Calm down, Ide. Wa ghi ru. Ide. Ẹ mu iran na vbe owa na. Ya ti ju ẹre, wa bi ju ẹre owa. Ide nọ rhie ẹtin nẹ gẹ na vbe owa na. Ide nọ rhie ẹtin nẹ. Iran vbe suẹn, iran guan. Osa vbe sẹ vbe iran vbe suẹn, vbe ọ vbe khian owiẹ na. Wa miẹn vbe agbọn. Iwẹ vbe ọ vbe khian owiẹ na. Tutu mẹ nọ la wẹ egbe. Ah, I ma nuẹn. Kẹnẹ mẹ nọ la wẹ egbe. Ọmọ mi mẹ si ju wẹ egbe na. Wa sunu na. Ọ wa ma nuẹn. Wa mi wa gbalẹ ghe. Unu nọ vada. Wa vbe a mi mi. Ẹgui iye mwẹ guan vberriọ. Ẹgui iye mwẹ guan vberriọ. Wa guan gbe wẹ nọ ma mẹ. Ka wa ọkhọ mwẹ vbe owa na o. Egbe ọkhọ mwẹ vbe owa na, ne uwa ya la owa na, egbe ma ọkhọ mwẹ. Egbe ma ọkhọ mwẹ. Tẹ̀lé ọdiọn nọ wa o, ọdiọn nọ ma ne gbe o. Ọ ke gu ọbọ ni, ọ wẹ ọmọ di hin yan wa. Ọ ke gu ọmọ di. Ọdiọn nọ ma ne gbe, u ma ne gbe. Ọ ma ne gbe, u ma ne gbe. U ma ne gbe. Ye, ye. Mẹ mẹ nọ uwẹ, mẹ mẹ nọ uwẹ, wẹ ti gbe guy na si. Imọ brother. Ya, ọ ni sẹ o. Nana mi jẹ nọ, nana mi jẹ nọ. My father's house, ya bọ wẹ, ya bọ wẹ. Osanobua, igiọgbẹ, igiọgbẹ, ọmọ ne ọ miẹn igiọgbẹ ọ ma nẹ. A ma fe vbe ne agbọn o, usẹ abugbe na sẹ obi vbe agbọn, vbe ne a ma na fe vbe ne agbọn o, oya bugbe na re, baba yi igho mwẹ bu mwẹ o. Emwi ne imẹ ghi họn vbe emwi ne ọ ghi sunu vbe gie owa na, ẹ ghi emwi ne ọ gbae. Ilaghodẹ ọ tẹtẹ yan enogie. Ẹzọ, okhọẹn, igbinna, de emwi ne ọ sunu yi, vbe ọ sunu vbe owa na? Vbe ọ te vbe ye rre agbọn, ẹzọ na wa gui. Ọ vbe ye kpa rrie owa, ẹzọ na wa ye vbe gui. Vbe ọ sunu? De emwi ne ọ sunu, de emwi ọkpa ne a ma miẹn vbe agbọn na dẹ? Ẹvbo ikpolo kẹkan, a wẹ vbe sunu na. Ikpolo kẹkan, ne ikpolo ọmwa werriegbe, a ikpolo a ẹwẹ rre vbọ. Wa fẹko. A yi kurri udo ye lọghọ, a ma yi wẹ vbe a yi igbinna khian. A yi kurri udo ye lọghọ, ẹmwata nọ, baba, dọmọ, ẹ gu iwẹ ifiota yọ unu. Ghẹ wu dan na, igho sa mwẹ sẹ, irẹn ọ ye mwẹ khian. Ọ ma gu mwẹ wan, ọ ma gu mwẹ rhie ukpu otọ, owa na kẹkẹ imẹ vbe mọ. Amẹ ne ọ ye otọ ne ọ rhie yan ẹre nọ. Ẹ wa nọ. Ọdọ mwẹ, u ma bẹghe nian, erriọ wa wẹ o. Ke irẹn ke ivbi egbe ugbe mwẹ ya gbe mwẹ. Ẹ si ya wọ na wa vbe gbe irẹn yọ mwẹ nian. Okhuo na do rhie vbe amẹ vbe owa. Okhuo ni mẹ khuo ọha die owa. Wẹ, ya tama ruẹn wẹ, u he si uwe ye orọnmwẹ. I, ukhu ọmọ ọha ne u do nene yan uhunmwu. Erriọ uwẹ ye a? Iya yu aro wẹ wa aro bẹghe. Erriọ wa ro mwẹ o. Ufu mwẹ ne ọ gbe mwẹ yi o. Vbe imẹ rhie tota. Dọe, dọe, ọni sẹ, ọni wa sẹ. Gẹ, vbene u ya rhovbiẹ mwẹ gẹ, vbene u ya gu ye mwẹ kua, ẹ jẹ mwẹ o, I wa tama wẹ na. Unu ẹ, ole Morocco, my father's house. Mudia, a ole Morocco. A wa pe yua. Okhuo gbe iyuẹ. A ole Morocco. Okhuo gbe iyuẹ. U gha zuọ. Mẹ. Ye, u gha rhe gbe gu mwẹ gba, emwi ne a wẹ, ẹ. Ye, emwi ne a wẹ. Uwẹ emwi rhọkpa. Hey, u wa khian suẹn. Ẹ ti wa khian suẹn. Ẹ? Ọni sẹ, erha rre emwa. Yan ole Morocco ni. Sia, ole Morocco nọ ni. Wẹ, ghe, ghe, ghe. Wa miẹn wẹ gbe uwa o. Wa miẹn wẹ gbe uwa. Epa ni sẹ, epa gha gu ẹgbẹ rẹ. Epa ni wa sẹ, gu wa guan, epa gu wa guan. Epa gu wa te nu ara ẹko ẹ, ghe. Ghẹ, ivbi ne wa tama uwa na, owa na, dọ ma gie uwa ne uwa rẹn, erha mwẹ ọ rhie vbe ukhu. Owa na, igiẹgbẹ ne uwa gua ka na, erha mwẹ ọ rhie vbe ukhu, imẹ vbe rhie vbe ukhu. Wa wẹ ne wa rre emwi ne uwa wa kpa, wa na rre. My father's house. Wa ghughe o, wa ghughe o. Wa ghughe o. Wa ghughe o. Erha iran wa ru mwẹ o. Vbene a ye na? Baba, o, baba. Vbene a ye na? Iwa ye tọ ni. Iye ni to ta gui. A gui na gui. A gui na gui. Ẹ ni permanent gui ye mẹ na. Vbene wa je. Wa ye bi wa. Wa do. Wa ni se. Wa do. Eku eku wa. Usua. Eku eku wa. Eki ọgbẹ nọ. Eki ọgbẹ nọ. Ìró tèmi nọ. Wa do. Ghẹ, wẹ na. A ma wu wẹ vbe winna rẹrẹ. Wẹ mechanic ya wu wẹ. Mechanic ki ya, ya wẹ mechanic. Ọ do sẹ ni na do te ole mo pa. Ya, ya wẹ mechanic. Ọ do sẹ ya ba ro mẹ. Ẹ ba wẹ jẹ. Wẹ. U gha ọnẹ ẹmwẹ ne ọ rre otọ na fo. Ọmọ ne ọ i mwẹ ya dọlọ imọto yi na vbe ẹdẹrriọ. E gold. Vbene ọ ghi gu iwinna sẹ, e gold ọdẹ, ọ na viọ mẹ. Iye. Ẹkẹ ne ọ na gu mwẹ kọn gu mẹ vbe ẹmwẹ ọkọ ba vbe ikpolo gui ẹdẹ, ọ kpọrhu ne ọ kpẹ nẹ ẹvbo na. Oghe nọ o. Ghẹ, ọ si mwẹ họ na ghẹ, emi Ugbẹn mwẹ ya do gbe ba ẹvbo. U gha ne ẹmwẹ na fo, ne ẹmwẹ ta na wa fo baba, ne ẹzọ na fo vbe otọ, ne ima gha ku. E gold ni ọ i do dẹ yọ. Wa ghe o, ọ wẹ gold, ọ ta. Ugbẹn mwẹ, nene ne ọ dọlọ imọto yi na, ọ do gbe vbe owa. Ọ wẹ imọto ne ọ wẹ ọ mama. Ọ mu ẹria. Vulcanizer, vulcanizer o, ọ wa kpẹ o, kpẹ o, kpẹ o, yi taya, ọ wa gbo. Ẹ mechanic. Ọ wẹ vulcanizer, ọ wẹ kie taya, ọ ghe nọ, ghe pa. Eke mẹ na dọlọ imọto yi, ne ọ ya mechanic workshop nọ dẹ. A ke gbe ne imẹ ya ke ya khian Osas mechanic workshop. Ghe iran wa viọ iwinna wa rre. Osas, mọ wa mudia, mọ wa winna. Ẹ si iwinna ya fẹ nọ rre wa ni mọ wẹ ya fẹ. Iye mẹ ne u mẹ na mọ take care of ẹ. Ọtẹn mwẹ ne ọ wa na mọ take care of ẹ. Iye mẹ ne wa na. Igho mẹ ne iran ẹ. Okhuo eni ọmwa rhọkpa, kọmwakọmwa ya otila ọmwa, otila ẹma. A ma fe vbe ne agbọn o, oya bu gbe na sẹ obi ivbi agbọn, ne a ma na fe vbe ne agbọn o, oya bu gbe vbe na re. Baba yi igho mwẹ gu mwẹ o, avbe ọtẹn ni fe so, iran ye usẹ gie mwẹ nẹ, Osa mwẹ yi igho mwẹ gu mwẹ, avbe ọtẹn ni fe so, iran ye usẹ gie mwẹ nẹ. Baba yi igho mwẹ gu mwẹ o, avbe emwa ni fe so, iran ye usẹ gie mwẹ nẹ. I must get this money, by fire, by thunder. I ma fe vbe ne agbọn, ye ni ghi miẹn mwa o, I ma kpo owa vbe agbọn na o, ye ni ghi miẹn mwa o, ye I ma toko otọ vbe agbọn na, ye ni ghi miẹn vbe ne agbọn, I ma ya ẹvbo ebo vbe agbọn na o, ye ni ghi miẹn mwa o. Master! Osas! This guy very funny, eh? Yeah. Emwa na wẹ winna. Okay. He was my junior boy. Yeah, yeah, yeah. The master of all thing now. Master. Master, master. Master, master. Master. Dọmọ. Tiosa. Dọmọ. Tiosa. Dọmọ. Etiosa. Master, master. Etiosa, Etiosa, na wo mu. Wẹ u deba ni. Wẹ na khin. Dọmọ. Wẹ na khin. Dọmọ, sir. Mẹ nọ baba. Master, master. E woman mwẹ na khin. Ọ si ọre na khin. Ihọn ẹ. Ya ghẹ de wa tie mwẹ wẹ. Ya ghẹ dọla yọ. Master. Master. Epa, ọ na ma winna na khin, master mwẹ na khin na. Ẹ na khin ye. A ma wẹ si iwinna, a ma gbe iwinna, not how far. Master. Baba. Sas. Afa. Baba. Baba. Oga, me I come. You dey mad. Oh God. Wọ ya sunu. A na wẹ. Mẹ nọ baba, emwi ya ma, ẹ worry. Wẹ ye. Ye. Ah, epa ne a dia. Ari. Uzua. U fi emwi ye. A ma fi wẹ. Baba ya. Ẹ mianmian mwẹ. Ah, baba. Ẹ mianmian mwẹ. You are my father. Ẹ bata. You are my father. Hey! Wẹ wo, ya ghẹ deghẹ iwinna ni. Ghẹ kakabọ tatẹ vbe atẹ ne ba. Emwi wẹ vbe mẹ tatẹ tatẹ nẹ. Ah. E senior boy wẹ khin. Mọ ye senior boy. Baba, baba. Ẹ ya ọmọ iwinna nẹ. Aguan. Sas, bad guy. Baba, wẹ even vbe ready ne board, okay, master nọ ma mwẹ ẹwẹn na, I vbe do miẹn na. Wẹ do miẹn mẹ na. Eh, baba, emwi ya ma. Ẹ ma worry, baba, emwi ya. You are my master. Baba. Okay, ah. Emwi ya na wa fi werriẹ. Daji. Wẹ wẹ yọ na o. Baba, ọ ghi mọt, wẹ ya ẹwẹn mọt. Ọ na vbe mọt. Ya, ọ khe gbe. Ọ na vbe mọt. Yeah, emwi ya ma, baba. Ẹ worry. Ya i werriegbe do miẹn. Osas Mari G. Mari G. Igho. 3 months. Wẹ miẹn nọ na, eh? I gha rhie nẹ. Eh, ba, guy mwẹ nọ, eh. Ẹ worry, guy. Guy, gbagbe, no worry. Sorry. Okay, eh? Emwi ya ma, eh? Wa zobọ iwinna, call me, give me a call. Ni tie wẹ. Tie mwẹ, mu run things. Wẹ se, oga, wẹ wo, mẹ wa close nẹ, I dee, ya zẹgẹ a miẹn ọmwa. Wẹ? Ya wẹ se o. Wa close. You see this my guy, very funny. Iye o. Osas. Iye o. Ya viẹ. Baba, wa tọ kpẹ. Ẹ o, ọsughe ne bo. Master, master. Ọsughe ne bo. Master, master. Okigbe, okigbe. Baba, emwi ya ma. I bẹghe wẹ nẹ. Ọ soft fo. Ẹ mianmian mwẹ o. Baba, ẹ worry, talk ya gha la yọ. Ọsiẹ. Ẹ, ọsiẹ, woman mwẹ nọ. Ẹ nọ, baba. Tane. Wa tọ. Carry go. Dọmọ sir. Ukpikhi awẹ lọghe. Master, master. Baby, mo dey go now. Emwi rọ ba vbo. Master. Iyare. Master, master. La moto. Ẹ wọ si yọ gbe. Master. Wa tọ, lahọ, ne I tama ba. Ne I na fi ẹre, ọ na wẹ winna. Ne u mu aro yọ, erriọ master mwẹ vbe a ru vbe. Ẹ o, ọnii o. Ẹ gie ọmwa mu uhunmwu rhia obọ ẹ. Ene ya gberra nẹ. Iwegbe u gha ma mwẹ. U gha kha vberriọ. But right now, emwi ya soft nẹ. Ọ soft. Ọ wa soft. Master! A musician nọ rre vbe tie vbe awọ ẹvbo nọ yọ wọ wọ pepper soup. Master! Ukpikhi ẹvbo lọghe ọ. Evba wo ogun lọghe ogun. Emwi ne ọ ma ra khian, I ya ra wẹ ẹkpẹn, ya ra wẹ eni, u gha tọ. Iyare, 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 erriọ nọ. Osanobua. Uhunmwu dan ni vbo? Wẹ vbe Osas! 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 Epa, epa. Epa, dọ. Epa, epa. Ana. Epa, epa. Ana. Baba mẹ nọ. Dọmọ sir. Etiosa. Mẹ nọ, baba. Etiosa. Mẹ nọ. Vbọ na khin na? Epa, epa. Vbọ Etiosa, vbọ na khin? Baba, emwi ya ma. A ye moto nẹ? Iya. Usun ọkpa vbe imoto mwẹ na khin, baba. Emwi ya ma nẹ, emwi ya fi werriẹ. Vbọ na miẹn igho? A vbe nọ ma ka na miẹn igho a. Etiosa, wẹ? Baba. Dede vbe kpẹ wọ sẹ werriẹ baba nẹ? Epa, epa. Under 3 months, Etiosa. Emwi a ghi kha, baba, emwi ya fi werriẹ nẹ. Ẹ bọta. Etu ẹrẹ vbe bua. Baba, gia sẹ nia, ne ọ ma guọdẹ egbe. Ewu ma mwẹ ni khin na. Epa, dọmọ sir, dọmọ sir. Ee, tẹ mwẹ o. Ewu ma mwẹ ni khin. Ọ jẹ. Ọ si ọre na khin. Ẹmwata. Ewu. Ha. Kọ jẹ. Wa kọ mi ẹ tẹtẹ. A ma rre nẹ. Etiosa, wa rre ni. A rre nẹ, baba. Wa ja rriọ ẹ. Igho rrọọ. Baba, ẹ worry, ya i werriegbe do miẹn wẹ. Ẹmwata. A do miẹn wẹ special. I trust you, eh. Dọmọ. Dọmọ, dọmọ. Wo ko so workshop. A vbe wẹ rre nẹ, vbe nọ. Sir. Dọmọ. Ẹ worry, pa ya do mi o, dọmọ. Awa, tuma vbe wẹ, wa ya rọ. Dọmọ, wẹ iran do. Sir. Dọmọ o, wẹ iran do. Ẹwo, aghọmwa yi o, aghọmwa yi, aghọmwa yi, aghọmwa yi, aghọmwa yi. Ọna Etiosa, uki a kẹkan, just 3 months kẹkan. Wẹ bọ ke de bọ na mi igho, bọ na fi hiẹn, bọ na ra, ọ ra. De ra wọn otọ vbe ye Ghana. Ọ gha ye obọ ye Ghana, Ghana khian wa kevbe rriọ. Ebọ na Etiosa ra. Ghi ikhuo ne ọ vbe mu khian. Ku va ni ọgiọ ọgiọ. Aghọmwa yi, ọ sẹ emwa sunu ya gele ya ra o. De emwi wẹ bọ yan, iwẹ Etiosa, iwẹ di moto ya, vbe ya di moto, bread and mineral ma mwẹ. Ọ ma mwẹ Etiosa, oko na moto ya, mi go ya di moto Etiosa. Mẹ vbe dẹ ivbi ra. Hey! Gaghe. Gaghe. Ye vbe dian. Gaghe. Wa yo. Gaghe. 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 Mẹ vbe miẹn. Mẹ vbe miẹn. Uwẹ ti guess. Wẹ ta ni ye sẹ mẹ. I de ku Etiosa vbe deba, I vbe ebe vbe miẹn ra vbe obọ. I ma rre yo ye. Pọpọpọpọpọ na park na na khin na, I wa ghe. Etiosa wa nọ. Ebo ẹni ohan mu mwẹ o. Baba. U bẹghe emwi ne ọ lele khian. Etiosa rẹ wẹ bọ a. U miẹn emwa ne ọ lele khian, number 2. I wa bẹ, Ọsẹmwa. Etiosa sẹ mwa. Ọsẹmwa na. U miẹn emwi eva ne ọ lele khian. Kai! I bẹghe two woman, ọ vbe moto. Two woman. Ewu mẹ ni khin. Avbe girl ni khin. Baba. Etiosa rẹ wẹ bọ a, wẹ na mi gho. I ma rẹn o, 3 months ọ ye nọkpa mwa na. Odori ma miẹn workshop, igho wa vẹ kua. Uki a kan. I na wẹ, abi te boy na ghi yi san rrie bread. Iye Etiosa. Baba, ọ da 3 months, wa make baba. Go. E girlfriend ẹ kẹkẹ ne ọ suẹn girlfriend ẹ khian. Obobo iran khin. Erigho na ye a. Eye, wa na mi gho boy ni. I na wẹ ne ọ la ọ, ẹ kha u ka winna lele mwẹ, ẹ fi ma ua, style mẹ ya tọ ni. Ọ vbe mi igho, ọ wa wẹ bọbọbọbọ wa mi ku tu mẹ eva. A vbe wa mu ka gbe ikhuo ni. Ọni wẹ kha. Ghe o. Etiosa rhie mẹ. Etiosa rhie. Igho nọ nian, ẹ ma ni igho nọ khin ma ka ya so wa khian na ka. Ẹ mata. Ọ ke igho rhie ne imẹ ma, ọ ma di mẹ. Ọ zuọ ọghe ebo ẹmwẹ ne ọ zuọ nọ rre. Osas. Osas. Vbene Etiosa ya ru 1000 ladian nọ rhie nẹ, ọ wa gualọ efa, ọ wa mu toothbrush fua, ọ na wa de ye ẹgbo. Etiosa, ọ igho nuẹn. Ẹ tọ rhie mẹ, ọ wa zọ, ọ wa wiẹ, ọ na wa di titi igho yi, ọ na wa wiẹ vbe uwẹ. That is, emwa ke kpa mẹ, ẹ de ku emwi, ẹ de miẹn ra mọ. Ọ wẹ tiẹn do miẹn ọmwa vbe odaro odẹ na wẹ ni. Okhuo ghe wa gbe Etiosa. Okhuo ghe gbe ba. Etiosa, ọ igho nuẹn. Ọ na rhie ebo ni, ebo ẹwẹ Osas. Wa eva rre igho na. Ebo ẹmwẹ vbo? I ma rẹn rhie ne ma, ovbi ma sodọ. Okhuo khian gbe Etiosa. Okhuo khian gbe. Mẹ de ba Etiosa na, irẹn park, ma bẹghe irẹn park, ọ na bẹghe irẹn na park. Ọ bẹghe ivie, mu miẹn ra vbe bread mwẹ obọ. Na, a mi 1000 naira, master mẹ take. Ọ ma rre mẹ. But mẹ mu master ẹre na. Mẹ a ghi. Ẹ ma wo gba ma iwinna. I ma rre workshop. Ẹ vbe gha ye. Ẹ ma iwinna. Igho ni ẹ ya wa ma yeye. A wa wọ, okhuo khian gbe Etiosa. Okhuo khian wa gbe. Etiosa bẹghe imẹ mẹ de, ife mi yẹrẹ bread mwẹ obọ. Come on, 1000 naira, ma te ya mẹ, Etiosa. Okhuo khian gbe. Azẹn okhin. Wa na vbe miẹn, wẹ ma vbe gie bọ, wẹ na ọ de vba tie ẹguae. Uwẹ, wa ma vbe bọ vbe winna. Ọ ma vbe bọ vbe winna wa ni. Isi fe, isi. Ene egbe kan ba na, ọ ma fi ikhuo khian. 1000, Etiosa mẹ ti yi, ọ ma ti yi igho mẹ Etiosa. Okhuo khian gbe bọ ni. Wa miẹn. Wa lai. La, ẹ fi obọ ye ma nu akhi. E bread ni ọ soft. Wẹ ghẹ de bread ni soft. Baba, la wẹ, wẹ, wẹ. De na vbe de mi ya tie ẹbọ ye a. Everywhere. Ma kẹ na khian. Dey mad. Wẹ kẹ uwẹ ni otọ na khọn ba vbe nọ a. Ya kha vbe na ni ma da, wa da, ọ da mwẹ gbe. Wẹ na de, mẹ, workshop na sin. Hey, this boy na bad boy. Come on, 1000. Come for me, man. Dey mad. Go dey tear that your head. Fi bread mẹ do afian mẹ. If ever ya de. Azẹkpa vbe ya wa sọn ba vbe igho na ya mẹ. Ẹbọ ni gun wa gbe bọ ni, baba wa la ege. Ọwẹ wa ẹ ti nẹ. Abeg, come for me. Ọmọ yẹn, eh? That bread soft. E hard. Ma kẹ ya khian. Come for me. Before you see man, go back there, man, tell me logo. Then I see your boy for road. Money no give me. Ẹ kọ ne ya de gbe o. De gbe. Anya nya o tete. Come for me, abeg. Let me come, come. Etiosa o. Etiosa wa do lighi ọna workshop wa. Hey! I ma si ye uwa egbe o, ne ọ biẹ ọdiọn. Ee, ne ọ biẹ ọdiọn, I ma si ye uwa egbe, ne ọ biẹ ọdiọn. Ee, ne ọ biẹ ọdiọn. Iye mi si ba. Iye mi, ma si ye iran egbe a. Gẹ, e gold. E gold, ghe ye uma hẹ. Oyi mwẹ, ọ si ọre gha dẹ nẹ, ọ gha dẹ nẹ. E gold, e gold viọ ye egbe na. Ọ wu ẹ, ghe sọnọ sọnọ. Iwẹ ya bi wa sẹ. Igbọvo ma rre nẹ. Mẹ bẹghe emwi ne iran ru na, iho na mwẹ ka clear nẹ, je rhie ọkpa gu mwẹ ni ka gbẹ nẹ. Ija, ọ ni sẹ, emwa na wẹ na nọ ẹse. Je, je na, kia, kia, to ni. Ma miẹn agbọn wẹ ni. Ole ke, ke. Azuama o. Wa do ghe, azua na, azua ka, wa do ghe, azua ta. Ee, azua ghi ma o. Azua. Azua. Ee, azua ma o. Ọzuọ kele wa. Mama, get so, get so. This is what I Wẹ ne boyfriend wẹ do a, nọ ya sẹlẹ tu kpaloko do a viọ gie vbe owa. Wẹ ne ọ dẹ avbe Brazilian tie, avbe etọ ọmwa ne ọ wu nẹ ne ọ giagia yọ ru. Ghe mẹ, a miẹn boutique ne a ma na rẹn vbe Ẹdo na. Mẹ I gha khian vbe odẹ, e boutique ni mẹ la ẹghẹ, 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 mẹ gha buga. I gha buga, I gha buga, I gha buga. Ghe, mẹ lu ena, mẹ lu enu wẹ lo na. Ọ ghi mẹ, mẹ ọ da yọ nẹ from Brazil. A tie egbe evba vbe nana, esisi kue. Esisi kue. Ghe, ghe, sister do, ghe mama do. Ughe mama do, ghe sister do, uwa, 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 uwa. Ghe, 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 ghe. Lare, owo ma sẹ ye ma gbe. Awa. Mẹ yan otọ yan uhunmwu nẹ. Ogo. Ọja fọwọ́ yan wa. Igi ogo. Igi ogo. Ọga, u kpaloko nọ ya si. Bọmọ, bọmọ, bọmọ. A ọda yọ, rẹ. Ọbọ mi sẹsẹ, iyọmọ mi, ọbọ mi sẹsẹ. Ọbọ mwẹ kẹkan, ọbọ mwẹ kẹkan loko, ọ gbẹdẹ ma wẹ rre mu kan. Jemi, a te tama uwẹ ne uwẹ si kọdọ ne irẹn do bọ mi, uwẹ yu ẹgbe. Ẹ, lare imẹ, imẹ rẹ nẹ, dọkun ya guan. Brother, wẹ rre na che. Iye joja Messi. Tàbí la ẹgbẹ́ wa kíá. Brother, wẹ rre na che. Ìjà kẹwàá. Agbiwẹ lọgbẹ ko. Abiẹ ma ti ọsùn ẹrẹ nọ do gbina. Mami, wẹ na. Ayi ye fuẹn. Wẹ na. Mẹ de wẹ. Wẹ na. Etọ ma lọgun nẹ wẹ mu ye ke. Mẹ de na, mẹ de na. Eye gbe kan. Awa gbiwẹ. Oyibe. I ma lo ya. Ẹ oyi. Vbọzẹ ne Osas ma na dẹ baba, ma khe miẹn. Wẹ, wa lẹ kene iran ye ogun na gbe. Ra, wa mu gbe. Wọn ma rere rrie ra, ere ọfọ vbe kita nọ. Avbe emwa ni face o, iran use ẹgie amwẹ nẹ. I must get this money by fire, by thunder. Te I ma fe vbe na gbọn, ne I ghi miẹn ẹmwẹ o. Te I ma bu owa vbe agbọn na o, ne I ghi miẹn ẹmwẹ o. Te I ma toko otọ vbe agbọn na, ne I ghi miẹn vbe na gbọn. Te I ma ya ẹvbo ebo vbe agbọn na o, ne I ghi miẹn ẹmwẹ o. Osas, Osas, vbe ọ khin ne uwa ya ke iwinna wa rre 6,000 ye na, ọ ma gu mwẹ guan. Vbe ọ khin, vbe ọ khin, wa nọ mwẹ ota, vbene u ya la owa, ọ ma yẹ mwẹ. U rre nian, u do rhie obọ ka agbọn mwẹ, u do tota si iko vbe edian. Vbe ọ mobọ khin na guan? Ye ukpokpo wa ne ọ lọghọ mwẹ ọkpọlọ gbe. Ukpokpo wa ne ọ lọghọ mwẹ ọkpọlọ gbe. Na do too much gbe. Ya wa mobọ wa gbọn, eh? Vbe a ru? Vbe a ru? Wẹ wa ni ye. Wẹ wa ni ye vbe ukhu. Nene owa na ye vbe gbinna yọ, dọ vbe si mẹ obọ na, mẹ ma rẹn mu okpia, mu okpia owa na, a ru vbiẹ mwẹ yọ. Owa agbọn ma ma mwẹ ye, mẹ emwi ne ọ sunu, eke ne uwa na mu mwẹ, eke ne uwa si ẹre, na do tuagbe. Ẹn? Eke ne imẹ ni ye uwẹ. I ma mu ọmwa vbe eke a ma wọ ọmọ ne imẹ biẹ mẹ khian mu ke. Ọ khian do tuagbe. Ọ do tuagbe ye. Ya ghe Etiosa. Uwẹ Etiosa. Etiosa ne ima wẹ gba wẹ mechanic Etiosa. Uki eha ne ọ gberra na, Etiosa tama ọ vbe gbe iwinna ni, ọ wẹ yẹn nẹ. I na gho giẹ, ọ yi. Okay. Imẹ rhie isi iwinna vbe na. Oh, baba. A gho mwẹ fo. I rhie isi iwinna vbe na, vbe imẹ Etiosa wa miẹn imoto ne Etiosa mu rre ye, wa miẹn jeep. Ye, u gha miẹn jeep. Etiosa, ọ na ye 1000 naira mẹ. U gha miẹn okhuo ne Ẹtiosa mu. U gha miẹn emwi ne emwi ya fẹ ye. Ya die owa ẹzọ, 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 nana ma ka na ma na. Emwi a ya ma. Ye igualọ igho, igualọ igho. Eh? Ọ ma, mẹ Iziegbe nọ. Iziegbe ke Ẹtiosa ye. Ọ ma mẹ. Ọghe Ẹtiosa ne ta ni. Osanobua ne ọ wẹ ọghe Ẹtiosa nẹ. Ọ gha vbe wẹ ọghe uwẹ ne ọ ma, vbene Jesu ọ gha wẹ. Wẹ sokpan mẹ ọni mẹ nọ wẹ. Ne u na ghi vbe khian, erriọ te iye, erriọ ghi iye. Osanobua ye ke kpe ma rria de, ọ vbiẹ, ọ ma dẹghe mwẹ. Ọnise. Ẹzọ vbe ya wẹ, ayo do wẹ ma gbọn, mẹ i ka tama wẹ ban. Nene Ẹtiosa ne uwẹ kha. Ye, wọ biẹ mwẹ o. Wa ya gualọ igho gu mwẹ, wa ya gualọ igho gu mwẹ. Ye, wa ya gualọ igho gu mwẹ. Erha mwẹ ne ọ rrọọ na, ọkpa nẹ. Ya gualọ igho gu mwẹ. Emwi ne a wẹ, I ya la wẹ gbe wẹ. Ya, ọ wẹ, ne I ya mu esi rhunmwuda. I gha ro wẹ vbọ sunu, I gha mu esi vbọ sunu. Ẹ ya ti mu osisi, ọ ye ti mu osisi mẹ mẹ. Osanobua ni rha mwẹ, vbe na vbe khin. Nọyaẹnmwa Osanobua, wẹ ọkpa do miẹn mwẹ fan vbe na la, wẹ gie ekhọe gu ẹzi ọdọ Osasi ne ọ mwẹ. Nọyaẹnmwa Osanobua lahọ. Osa ni rha mwẹ, vbe na vbe gun emwi. Hey. Ọni wẹ wa gie, wa mu gie. I hope all is well. All is well. Ẹmwẹ vbe wa gbe mwẹ orhiọn. Ẹmwata. Wẹ sẹ kherhe o. Ẹ kakabọ wẹ mwẹ. Wẹ mwẹ, wẹ kakabọ. Wẹ sẹ. Ọ zẹ na ni mẹ wa na. Wow. And I don't like it. Food is so delicious. Oh, yeah. Wẹ sẹ. Mo ma wẹ la na le. Iye vbe nọ nian. Hey. Ọ ya vbe restaurant, so I learned it from there. Are you serious? Yeah. Iyuẹ ne mwẹ nia wa ru nẹ. Breast talking nọ fua, ne wa ye nia. Ya wa de mu gie ne ọ bi egbe ọmọ ne wẹ. U funny gbe. Ẹ oghe na. Ah. Mẹ ma vbe ye school vberriọ, but iran ni ye school, iran vbe ta iran wẹ, good food is the secret to a man's heart. Ẹhẹn na. Ẹ ma ta. Okpia, okpia, wọn kunu gualọ, wa mu bọ. Mẹ sure. Ẹhẹn na. Kí o wá ta lórí o. And there is good food with the table, good food with the This my man no fit kill me with laugh. A clown he. Wẹ vbe ye vbe ọse wẹ ni, vbe wa gba winna. Gba ma khin. Ha, ọni ẹ, ọ ghi te gbe mu a. Wa rhie igho ni, ya rhulẹ ẹ. Ọ na wa sobọ. I cover. I tell you, I wa ghe. Amen ni, Osas. I beg wa na nẹ. It's so funny. I beg wa na nẹ. When we were so close, ma gha mu na vbe evba. For real, I mean, my time egbe, ke guy mwẹ nọ. A wa ka bọ gbe unu viẹ guẹlẹ. Mẹ ya kpa vba rre nian. Irẹn surprise irẹn do miẹn mẹ. After 3 months, vbe na, in a new style, in a grand style. A new dimension. Mẹ vbe ne mẹ ya ladian with style. Na so. Ah, igho nọ. Kakabọ, plenty money. Although I miss ẹ sha, miss ẹ all this while, 'cause ma ka bọ wa close. Although, I expect a call, I want a card in the man. Yeah, I'll call you. Yeah, avbe ọga wẹ, owẹ vbe nọ sẹ wẹ na, so obọ ọga wẹ wa na wa muẹn. Eni wa vbe funny, especially na wa miẹn vbe odẹ ni, ne ọ wa de mineral yi vbe bread. Panel beater. Panel beater ni ọni. Wẹ kpa spend 30 minutes in workshop ni by fin to awa wọn. Ọga uwẹ nọ rọ. Ah, it's something else. Eni a wa je. Although. Ọ te ye ogie gbọsẹ mwẹ wa. Ọni zẹ giẹgiẹgiẹ. Ẹ ma te gha, ọ gha khian ẹre. Yeah. Ọni eni wa miss workshop ni shagiri na winna vba. It was really fun. A joke here na, a gbọdẹ, gbẹsẹ customer ra wa ji igho nọ ma vbe ya fẹ. Ma vbe ga ni ọ ye sẹ ma, so na ya ru emwi eso. Bo sẹ so ma na ya ru ẹ. Ah, shita. Bye, we are married, eh? Arema. Arema. Ya this hour. Sir, ọni igho? Ọ ghe 15 naira, zẹgiẹ. Ye, ya yi mu egbe se. Ọ de yọ. Igho rẹ ya jere ọgẹ cheese na. Ọga. Yeah, ya wa se evba ni, eh? No be small thing, no. Me, I use it, yeah. Ọmọ okpia. Osanobua wẹ ya mọ. Maka esan. Ekhue gha mu eghian. Eghian, ekhue a mu iran. Ekhue mu iran. Iye mwẹ o. Ekhue mu iran. A, ovbi iran wẹ iran ye. Ye mẹ. Ọmọ, ugbọngbọn. Ya miẹn wẹ. Ina ni tiwa. Ọmọ, aiko. Ẹwẹ mwẹ o. Hey, Pascal, no be thief. Mẹ zẹdẹ zẹ ye uwa, ẹghẹ ya gui. Osanobua wẹ ne orinmwẹ nẹ. A khian vbe odọ. Ọghosa wẹ. Na wẹ jore ma jore na, ma ma wẹ na wẹ ọjọ ghi dee. Egbe wa wo mwẹ. Maka esan. Egbe nọ mu. Ma miẹn vbene I ya ru ẹmwẹ, ọ i jẹ do. I mean, na we ma hia miẹn vbe owa. Egbe nọ mu. Ọnii ne imẹ ma ẹvbo nọ. Iran vbe gbẹrre ban. My father's house. Orinmwẹ na. Avbe emwa ni face o, iran use ẹgie mwẹ nẹ. I must get this money by fire, by thunder. Te I ma fe vbe na gbọn, ne I ghi miẹn vbọ o. Te I ma bu owa vbe agbọn na o, ne I ghi miẹn vbọ. Te I ma toko otọ. Osas, my guy. Ọgọ mwẹ na. Awẹ nọ, wan yọn, my brother. Merci. Iya ma. Merci. Osas, my guy. Ẹtin, u tie mwẹ guy wẹ. Osanobua fi egbe na vbe iyuẹ, papa. Wẹ guy, wọ khin. Iyo. Wẹ wa ru ghe. Ẹtiosa. Amen. Hey! Do Osanobua ne ọ na ne uwẹ yi. Uwu uki eha ọ wa ye na. Uki eha. I ma miẹn wẹ, I ma rre isi iwinna. Osas, iwinna na khan mwẹ nẹ, iwinna na khan mwẹ nẹ, I ye iwinna. I ma rẹn ighẹ ọ mwẹ emwi ne u ye ye kekọ. A ma rre nẹ. Uki eha kẹkan. Ọ wa yan ya. Brain work, you know. Are, I ma understand o. U rre, u mu imoto nẹ lẹlẹ, u mu rre. U viọ ikhuo, u viọ ikhuo, u viọ lele egbe rre. Ọga ne ọ vbe ye emwi nana ya gu wẹ. Mẹ, Ẹtiosa, ma ye iwinna, Ẹtiosa, ma ye iwinna, Ẹtiosa, ma ye iwinna. U na rhie igho, u na rhie ne ọga. Ọga na gha, ọ na gha ye obọ eva zuẹ. U gu tie master, ọ wẹ o. Ọ wẹ u gha tie irẹn master, vbe ẹkin tie uwẹ yi. I wa vbe ghe, as if that was not enough. Ọ na wa rhie 1000 naira, ọ na wa rhie, ọ na wa rhie 1000 naira, but Musa gha rre evba ni. Wẹ na wa take off. E ka, I rrie. Mẹ, I gha vbe mudia miẹn mwẹ. Iwinna hia ẹre o, mẹ ọkpa rre evba ni, ovbi ovbi ẹ. Ẹmwata. Ẹ o, uwu uki eha ni, baba. Emwi rhọkpa ma la mẹ obọ. You don't mean it. Ndanu, ikhuo ni wa yan. Ọ rre owa. Ewu ma mwẹ ni khin na. Ẹ na, ọ rre ban. I da mẹ kamu. Eya wo. Wẹ, wẹ miẹn nọ. Do you know you can do it? Yeah. Yeah, I mean, wẹ wa ghe na. Yeah. Wẹ wa ghe na. Oh. Oh, baby. Ah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Ah. Wẹ de tu ma vbe na. Ire wẹ, bọ vbene vbe ẹdẹrẹ, vbene card mọ na vbene vbe call ni. Call. Ẹ bọ da wẹ ye sha. Ah. Iye. Na ye o. Of course. Igho mọ guan na. Oya o. Ẹtin ọse wẹ nọ. Wọ gba ọghe a miẹn ọgba uwẹ. A ma gba ọghe gbe ima, ma vberriọ. I know I go tell you secret o. Na me o, sir. Don't worry. See at you. Look at you. I know say na my real guy. Ọ ghi ẹtin ma gba koko wẹ mechanic. Okay, dear. Come. La, viẹ some fried meat gie ọse mwẹ. Okay. All right. Osasi ja. Get in there, so why? Eya bu. Eya. Wọ wa jẹ? Eya. Gu mwẹ guan, gu mwẹ guan. Vbe emwi ya ye, how come we ya make na ya gu mwẹ guan tama mwẹ? Ya ma. Ẹ wọrọ ya tama wẹ. When you are my real guy. Do na mwẹ ma di nọ ya wẹ. I gie odẹ ma wẹ as my friend. Me. Wẹ mo Osas. Wẹ ghe ya gbe nọ ke ka de, ya gbe nọ kudodo, gbe nọ dido. Wẹ ghi mẹ lọgọ, wẹ gua, wẹ mẹ gie ogbẹ. Gie ogbẹ. Ẹhẹn. Mẹ gie ogbẹ, wẹ gie ogbẹ ni mwẹ, ọ rre evba ni, owa ekẹn wa nẹdẹ, orinmwi iran viọ lele ya, e tenant ọkpa vbe rre owa ni. Because avbe rooms ya fẹ ne wa rrọọ, a wa viọ orinmwi ke gbererere ra vbe nọkhua. Erha imẹ vbe wu vbe ẹdẹ nọ na, I ku mu irẹn ke erha ne ọ biẹ ọe. Ọ ghi mẹ mẹ khian. Gie ogbẹ. Ẹ a zin igho. Ọ surprise wẹ a? Okay. Owa rre evba. That rickety house. Ẹmwẹ emwi ne ọ khin. Okay, khian nian, I do owa. Vbene a guan na, I vbe gbe duplex ọvbehe vbe ugbo odọ. I ma mu nene igho rria, ẹ fi na ya khin na. Ọ gie ogbẹ rre evba, orinmwi gba, a ye orinmwi, orinmwi a ta lọ vba. Wẹ do mwẹ demand. I know you now, I know say you rugged. I da mwẹ gangan. Khian mẹ guy, so enjoy you. I mean, wẹ bẹghe na, ẹ jẹ wẹ. I gie ogbẹ rre mẹ mo sẹsẹ nian. Akusa. Ẹhẹn. Wa yọ. Ẹfe na bubọ lọghọ na fe vberriọ. Iya yi khian ẹn. Emwi a soft. Think about it. Osas, my guy. Ite tu ya zigho. Ọ na zigho, rhunmwuda wẹ, I khin gie ogbẹ, ọ ma sẹ I ya zigho. Ẹhẹn. Iguẹ rrọọ. Gie ogbẹ ni, a na wẹ na ye ta ẹre kpa, ọ wọ ye vbe yan ẹn. Mẹ ọkpa vbe yan owa ni, erha mwẹ wu nẹ, erha mwẹ nọkhua wu nẹ. Orinmwi, owa ni, ya, in fact, I khian nẹ. Wa, wẹ ne u do rhie ne ki. Ẹ worry. Iye o! Wa lẹga millions wa, wa roast. A wẹ mechanic. Wa lẹga millions. I wa ru wẹ mechanic shop, ebubẹ. Inu moto wẹ a dọlọ yọ ẹdẹ, my guy, ne wa vbe gbe owa na. Iye o! Yago, Yago, is cool, Ẹgogo, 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 popular. Music Tawashe is really secular. I don pissed up, guy. I'm really stressed up. Money stop nonsense. You think I don't make sense? Oluwagbemi kúrò from the shame, from the talkative, living around me, no stop. Ogun tó gbé irú ayọ̀ láyé mi. Gage. Wẹ wa vbiẹ. Ọ wẹ dẹ vbe bọ ya vbiẹ a do kẹ wẹ na. Uwẹ na gba ẹre. Uwẹ na wa gba ẹre wa. Uwẹ na. Iwinna rrọọ a? Iwinna ne ọ rrọọ, mẹ ọkpa ẹtin wẹ. Ọse mwẹ ne ọ rre evba wẹ ne ọ rhie ball ọkpa mẹ ne ọ do gun drop engine ni, I ma miẹn. Ne ọ ya kpa Osas nia, u ma gualọ. Ya gualọ ẹ. Wa vbe vbọ sobọ na, erha uwẹ khian wa rrọọ khian. Wẹ ọkpa sẹtin na yeye. A gualọ ball rre emwi na de vbe inu ẹ. Wa vbe emwa na. Osas a dobọ rre emwa, ọ mwẹ emwi ọkpa nọ ẹtin o. My brother, I ma ho ne I ye ọghomwẹ mwẹ yọ mwẹ egbe rre emwa na. Osas, wẹ wa la ẹe. I ma tama ruẹ wẹ, ne ẹtin Osa ya rre ẹdẹrriọ. Ọ na rhie 1000 nẹ, ọ rhie card ba ẹre ne ọ ya gualọ ẹre. Irẹn ghẹ Osas ọ ka kpa si ima vbe ẹtin Osa ya ye emwa, ọ na wa dẹ ẹgbo. Mẹ gha bẹghe ikpẹdẹ eva wa dẹ vbe ẹdẹrriọ ni. Ọ te vbe ba rre vẹvẹ, okhuo ne ọ khian evbare ne ọ gu de evbare kuẹn igho rẹnrẹn. Ọ wẹ te ọnii mu irẹn, ọ te lele ọnii gbinna, ọ na wa kpa. Ọnii Osas. Nẹ to wẹ a rhie card ne Osas. Ọmọdé bọ ye vbe osobu kaka. Ọ nọ wẹ, Osas wa bu Osa rre owa. Emwi ne Osa rẹn, ọ ya ma Osas. I wa rhie card, ọ na wa rhie ye obọ, card ni wa rhie. Bẹghe ne ọ wa bẹ 1000 ne ẹbọ zọ. Ẹ ti talọ. Te Osa yan, good 3 months nẹ, ọ na ba ẹmwẹ na, imọto fi, ọ fi ikhuo ne gẹgẹgẹ. Wẹ mẹ oyi ni khin. Mẹ, vbọ kan mwẹ vbọ? A gu wa miẹn wẹ, Etiosa yan, Osasi yan, ẹ ka obọ ẹ ka fi bi ma wẹ, rre kẹ wa gbin. Come on to tie spanner for tyre kan. Ẹ de ti gba. Wa wu ya ko ye bọ, wẹ ya yọ kherhe. Only for other boys to work with you. Ẹ de, o ja gbo ye emwi. De a do miẹn wẹ Osasi ẹ ara nẹ, a do mu ba Osasi wa na. Iye ihe. Ọ mwẹ iye, iran wẹ iye. Avbe emwa, iye khian. A i te mẹ wẹ iye rriọ dẹ, million, million, usẹ vbe gha. Obọ tu wẹ ghẹ. Bọbọ ya dẹ, mọ ra gie. E position wa rẹ ghẹ. De nọ kan mwẹ vbọ? Ọ kan mwẹ vbọ. Ẹ ya kan mwẹ, vbe iran do mu ẹre. Do appoint me, wi mọ master ghẹ, wẹ master ghẹ Osasi. Wẹ ya ra nẹ, iran mu ẹ ba ẹre. Wa ya kun ẹvbo asọn ne uwẹ, eko ne uwẹ wa yanyan yọ mwẹ egbe na, wẹ police a? De ne uwẹ ya gualọ imẹ vbọ na? Avbe, avbe, be sleeped. Mọ, a rre evba ni. 5000 ne ọ rhie mẹ, ẹ wa winna mwẹ ba na nian, I ma obọ ne I khian la vbọ. Ah, dọ rra ghi iran ya rra vbe odọ iran rẹn.